tus rov qab los ntsib kuv na hom. Clip no ces yog clip kws ua txog meej koob kws faim cauj xaum os, faim phoj tai mej yaiv os. Yus ua txog ob yam meej koob faim phoj tai mej yaiv hom ces yus tso zaub tso mov tag ces yus hu ob yam meej koob hab tub laub caw mus nyob pem txooj yus ua txog puab ua txog dlaag num mas hom ces lub lus ua txog tes yus tas nub nua tas zoo nub zoo nyoog tas laug Xeev Kuam nwg tas tso nom ntaab mus ntxawj tshoob, tso nyuas ntxhais mus ua moob, tso nom muv mus ntxawj cua, tso nyuas ntxhais mus ua qhua. No es tas teb chaws thaj yeeb kwv tij txawm yeej tes ntshe tub Vam Vaam koj tus ua yawm laug lug tas xeb tshoob xeb kug, txheem tshoob txheem kug los tas teb chaws thaj yeeb kwv tij tsi txawm yeej. Tsuas yuav koj tas lug nyob nam txiv txooj hais nam txiv lug coj qhua noj qhua haus, ntaim nam txiv lub khaub txho rua nam txiv naav laib lawm no kuv tas yog muaj nub koj tsi muaj tub muab nyaab tsi muaj ntxhais txawb qhua no los tseg. Yog koj muaj tub muab nyaab muaj ntxhais txawb qhua, koj yeej cuam tuaj tsi txug Laug Xeev Kuam peb ib npog kwv tij los tseg. Yog koj yeej cuam tuaj txug Laug Xeev Kuam peb ib npog kwv tij, yog peb tuaj taug peb ham tseem tuaj nrug koj xab ib tug cig txooj tas paub ib tug qhua. Yog peb tuaj tsi taug ntshe peb ham tseem tuaj nrug koj theej ib lub thau tas paub ib tug ntsuag txug lawm hab no es ua koj tsaug. Peb ib pem rov qab tas khwv koj hab, peb ib pem peb ob pem no. Thiab vib thi kas kws ua txog ob yam meej koob faim phoj tai mej yaiv os, pas mas li no hom ces kuj fam kuv like kuv share hab os. Caw kas clip tom pais hom clip naj seb yuav lug has hab ntxiv os. Nyob zoo xum qhov dlawg.